Hayalleri bırak. Gerçek yaşama dön. Gerçek yaşam bu. Huzurlu bir hayat sürmek istiyor musun? Baskı yapma. Adamın kazanç limiti neyse ona göre bir şeyler iste. Maaşı 2000 TL, 8000 TL'lik perde istiyorsun. Alamazsın sen 8000 TL'lik perde. Adamın maaşı 1500 TL, 5000 TL'lik buzdolabı aldırmış kocasına. Benim koca adamım ya. Koca adamım. Evimde 1000 TL'lik buzdolabı var. Allah'tan kork ya. Ve tüccarım, ticaretle uğraşıyorum. Allah'a şükür kazancım da var. 1000 TL'lik buzdolabı 15 seneden beri kullanıyorum. Bozulana kadar devam edeceksin. Bozulmadan almak israftır çünkü. Adam, işçi adam 1500-1600 lira maaş alıyor. 5000 TL'ye buzdolabı almış. Niye sen bunu yaptın diyorum kardeşim. Ya kadına karşı gelemedim. Kadın bana galip geldi diyor. Yazık. Yazık sana. Nasıl aldın? Kredi kartını çektim hocam diyor. Peki sıkışacaksın. O zaman biraz faiz alacağız. Faize düşeceğiz. Sıkışırsam öbür bankadaki kredi kartından buraya ekleme yaparım. Oraya faiz, buraya faiz. 2 sene sonra intihar. Adam gitti. Kadın şimdi o buzdolabının turşusunu kursun. Koca gitti. Bu insanların beyinleriyle oynadılar. Mahvettiler bu insanları.